Үтүө күнүнэн бүгүн алтынньы сэттис күнэ Нерюнгри куоратка «Вызов Южной Якутии» диэн хапсаҕай буолаары турар сэттистэн тохсус чыһылааллы бүгүн взвешивание буолар киэһэ биэстэн. Дима Рехерта ону баран уолаттары поездтан поездтан кэлэллэрин көрсүөххэ наада уонна Чолбон гостиницаҕа диэхтээхпит. Онон бу үс күн отто иһин туох оҕустук ааһыы, насыщенный оҕустук ааһыаҕа. Бэт элбэх киһи кэлэрэ буолуо, элбэх маастардар, класс А диэн турнир арааһа график бу ыһыахтар кэннилэриттэн хапсаҕай инник туохтаах хапсаҕай буола илик буолуохтаах, ол иһин билигин да ахтыбычча оттон үчүгэй баайдык хапсаҕай күрэхтэһиитин көрөөрүн. Мин бу үс туохтаах видео оҥоруоҕум. Бастакы күнэ диэн иккис, үһүс диэн. Ыйааһыннаныы Хасын буоллаҕына, холобура, предварительнай схваткалар буолаллар, онтон өйүүн буоллаҕына, дьэ, финаллар хааланаллар. Ону барытын маннык үчүгэй түгэннэрин уһулан көрдөрө сатыаҕым. Интервью ылыаҕым, оттон табыллар буоллаҕына, дьонун үөрэ-көтө көрүн, үчүгэй настроениены, үчүгэй өрөбүллэри баҕарабын. Бүгүн как раз пятница, онон мин эмиэ өрөбүллэрим кэлэллэр, онон дьэ дуоһуйа спорду көрүөхпүт, хапсаҕайы. Оп, бригада иһэр бытта. Элбэх киһи кэлбит эбит. Здраво, здраво, Дима. Баты уохтаппат. Сейчас скоро заеду. Там, да, уже. Бу уолаттары Чолбон гостиница хаалларан бардыбыт. Поездтан көстөн баран. Алта массыынанан. Оннотон тугу взвешиваниены көрдөрүөм. Киэһэ үлэм кэннэ бараммын. Хас киһи кэлбитин иһин барытын көрдөрөн уһулан ыытыаҕым. Бу күрэхтэһии буолар сиригэр кэллим. Шахтер диэн спортивный комплекс. Бу өттүтүгэр буоллаҕына хаҥкылыыр сир баар, ледовый парк диэн. Ол бассейннаах, тренажерка баар. Бу иһин көрдөрүөм. Чурапчинская уулусса баар. Бэйэбит дойдубут аатынан уһун уулусса Нерюнгрига. Онно буоллаҕына сауна, релакс диэн хаҥааллыбыт. Үчүгэй, иһэ условия барыта баар буолуохтаах. Билигин киирэн көрдөрүөм. Раздевалкалара эн. Туох? А, ыйаатында. Барыта күрэхтэһээччилэр Ыйааһыҥҥа киһи буола кэлбит. Уһудьуйалар да? Эн эмиэ уһудьуйа булаҕын да? Булам? А, да. А, красавчик. Олары комментатордар иин кэлбиттэр эбит батта. Легенда тура. Здорово. Аатын ким диэн этэй? Наан көрөөччүбүн. Андриан Андриан Захаров диэн. Виталий диэммин. Эмиэ кыралаан бу оҕуруу туох туһунан уһулабыт. Ньүҥгириин туһунан репортаж курдук устаана. Кыракый блог курдук. Ону төһө элбэх киһи кэлиэх курдук курдугуй? Отон предварительная заявканан примерно уонча киһи диэн былаанныыбыт. А так оттон биэрэбит уоллар диэн эрэллээх. Маннааҕылар иин киирэллэрэ буоллар дии. Мантан бэчэ киһи диэбит. Колмардар буолуо. Колмартан. Уонна хасын туох предварительный курдук буолар? Өйүүн була? Хасын предварительный өйүүн финаллары хаалларыппыт уонна абсолюттары. Дьэ оһуобай. Эттон бес кыл, уонна слушай Эй, икки яһаҥ абсолютка буолар да? Ото призовойдарын иин эппиттэрэ да? Призовойтан сүүстүү тыһыынча. Сүүстүү тыһыынча да? Абсолютка да? Абсолютка. Дьэрэ. Аха, дьэрэ. Василий Владимир. Норма. Норма етилер. Паспорттарын биэрэллэр эбит. Уонна сразу жеребьевка да? Сразу жеребьевка. Паспорт. Находкин Егор. 6-15-тер. Эмиэ уон. Тын баха киһи баар баҕа. Норма, 15 ким келийди? Сандал. Хас сыллаах төрүөҕэ тиийдэ? Икки Комментаторга биэрэллэр эбит. Не нуждается в представлении деньги. Его слава опережает, да? Да. Егоров Юрго. 41. Чипкистен, да? Взвешивание пока. Чипкисте. Хас курсуй? Осколон ханын битик битик? Ха? Дьөгөр Ивановска дьарыктаммытыҥ да? Сөп. Ситиһибит. Это 15 бадылар. Чурапчылар. Макаров Степан. А вот только начались. Только начались. Ачира знаем. Ну, привет. Не, представ... а, не, не это. Не нуждается Не нуждается в представлении. Хангалары Нюрнгринистер. Один только такой был. Один только был. Мотория Хартына? С работы не отпускают, блядь, никто. Да ну. Семенов Иван. Чипкист, да? Красный. 23. 23. Мастер дарами. Bu пока бы пак ымыстен оны тур бугриев. А, мастера спорта, да. Второй помощник мастер. А. Слепцов Петр, оҕо бестахтар. Хас курсуй? Исписэллэһэн туох буоларый? Семенов Айсен. Дыгын кыттыылааҕа. Спортсмен. Хоһугай хапсаҕай дит. Ыддиэхпит Айсеҥҥа. Республика призера. Республика призера. Оҕотон хаабына. Мне мастердар. Күстээх состава ведь он мест. Паспорт. Карап. Макаров и О. Ваня, Иван. Иван, Иван. Нера. Нюнгрилар. Үһүө төрдүө буоллулар. О, bir легенда. Бир легенда. Николай Николаев. Да? Свыше, да? Эс. 95! Пять человек тут. Бес эрэгей буолла да? Свыше. Красный. Николай Николаев. Они Алдан проехали. А, Ушницкий. На 95 они. Норма. Еще один. А, да, да, да. Ветераны бадла, да? Ветераны. Ветераны. Ветераны, Лера. Сүүс. Сорогон әптек. Титул, говорит, Сорогон әптек. Республика көтүгүн көтүгүн хетта 10 11 жылда көтүгүн чемпионы 1 жылда рукы солгат. 14 боруонса, Изделами 214 сыллаах 108 киитэ чемпион, 19 сылга боруонса, Манчаары Балай 18 боруонса, 13 сыллаах 19 Мааттааллаах 25 спартакиадатын чемпионэ, 21 сыллаах 21 спартакиада боруонса призера Дима Маастар. Взвешивание бүттэ. Блин, тувинецтары туохха диэн. Чолбоҥҥо, Тимтоҥҥа уонна уолаттары Буза Хауска. Бэйэбит дьоммутун. Дьэ, онон оннук. Бу блогу маннык таһааран биһиэм. Киирэн көрүн. Воднай киирии курдук буолла.